Komisaun C Parlamentu Nasionál halo audiénsia ho Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia, MKAE, Joaquim Amaral, no Ministru Turizmu, Komérsiu Indústria, MTKI, José Lucas do Carmo da Silva, no Vise-Ministru Komérsiu Indústria, Domingos Antunes Lopes, kona-ba proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022. Audiénsia públika entre Komisaun C Parlamentu Nasionál ho Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia, MKAE, Joaquim Amaral, no Ministru Turizmu, Komérsiu Indústria, MTCI, José Lucas do Carmo da Silva, no Vise-Ministru Komérsiu Indústria, Domingos Antunes Lopes, ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, hala'o iha sala plenária Parlamentu Nasionál Dili, tersa-feira semana ne'e, iha loron 9 fulan Novembru tinan 2021. Iha audiénsia ne'e, komisaun rona esplikasaun kona-ba proposta OJE tinan 2022. Ba tinan 2022, MKAE aprezenta totál osan dolar amerikanu tokon 1.653.170. Antes ne'e, iha OJE tinan 2021, MKAE hetan aprovasaun osan dolar amerikanu tokon 1.993.885. Entretantu, Ministru Turizmu, Komérsiu Indústria iha tinan 2021 aloka osan ho totál orsamentu tokon 11.230.248. Iha tinan 2022, aprezenta fali osan ho totál tokon 13.584.356. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Lopes Sarmento, kestiona MKAE no MTCI kona-ba estabelese programa rua hanesan mak investimentu no diversifikasaun ekonomia. Iha programa ida ne'ebé maka ministériu rua ne'e halo hanesan programa investimentu i diversifikasaun ekonómika. MKAE iha programa ida ida-ne'e, MTCI mós iha programa ne'e. Saida mak bele halo diferensa entre ministériu rua ne'e, atu ami bele komprende katak rua ne'e halo hotu investimentu i diversifikasaun ekonómika, maibé iha buat ida mak hatudu diferensa entre ministériu rua ne'e? Bele esplika took mai ami, tanba programa rua ne'e kuaze hanesan. Iha ida mak ha'u anota iha atividade husi ministériu rua ne'e kuaze hanesan. Iha subprograma polítika ekonómika husi MKAE nian, atividade 9830106, dezenvolvimentu kapasitasaun do setór privadu. Programa ida-ne'e hanesan mós ho MTCI nian, ninia subprograma apoiu e desenvolvimento das indústrias nacionais. Ninia atividade mak apoiu e desenvolvimento de micro, pequenas e médias empresas. Entretantu, deputada bankada CNRT, Fernanda Lay hateten, kestiona programa sesta bázika ne'ebé komunidade balun seidauk simu. Ohin, sesta bázika ha'u iha momentu señór Ministru Asuntus Parlamentares ha'u hakarak númerus, señór Ministru. Ita ko'alia persentajen ne'e, ita às vezes bele tun, bele sa'e, númerus, eu quero números. Liga ho sira ne'ebé seidauk simu sama sekali, ho sira ne'ebé simu ona, mak reklama. Porque tem que haver diferença. Ita dehan tau sesta bázika para rekuperasaun ekonómika, fó apoiu ba família. Entaun agora sira seidauk simu, o que isto quer dizer? Governu ruma la iha osan para ezekuta ka, ou la iha kapasidade atu hetan númerus? Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Joaquim Amaral hateten, programa sesta bázika ne'e atu fasilita ai-han ba komunidade sira iha situasaun difisil. Sin, sesta bázika harii ho nia objetivu ida, atu tulun duni ita-nia agrikultór sira, ita-nia komersiante sira, i medidas, instrumentu ne'e mosu iha situasaun ida ne'ebé ita-nia país hasoru, situasaun ne'ebé difisil, iha ita-nia saúde públika ne'ebé implika ba ita-nia ekonomia, tanba ne'e Estadu presiza medida sira ne'ebé urjente, medida sira ne'ebé atu bele tulun ita-nia sidadaun sira, ita-nia ekonomia bele sai reziliente ou bele reziste situasaun sira ne'ebé Com certeza, sesta bázika ho nia dezafiu tomak, sesta bázika ninia distribuisaun hotu ona. Agora ita iha faze atu finaliza ninia reklamasoens ho nia pendente sira. Com certeza, iha prosesu ne'e la'ós intensionalmente inklui balu, maibé atu hatete de'it katak prosesu ne'e nakloke ba hotu-hotu, tanba dadus ne'e Ministériu MKE servisu hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál, iha prosesu atu foti dadus, foti dadus mai maka Ministériu servisu nafatin ho Administrasaun Estatál. Iha fatin hanesan, Ministru Turizmu, Komérsiu Indústria, MTCI, José Lucas do Carmo da Silva esplika, ohin tinan 2022, inklui transferénsia públika. Iha orsamentu 13 milhões ne'e, tanba iha aumentu, iha 5 milhões ne'ebé ke ita-boot sira mós para atu hetan klareza, klaridade. I ne'ebé ke iha ne'ebá tama iha kategoria transferénsia públika. Ida-ne'e esforsu ida Ministériu halo oinsá atu normaliza fali preokupasoens malu médiu, pekenas empresas sira ne'ebé ke hetan perturbasaun iha kalamidade foin daudauk ne'e, nune'e mós iha períodu Covid ne'e nian. Reportajen Dirce Araújo, Cesarina, Televizaun Timor Post.